ثم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلاما على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين. Alhamdulillah, sama-sama kita melapaskan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengah hari ini sekali lagi kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah pada tengah hari ini tajuk pembincangan kita iaitu apabila kita memasuki kawasan tanah perkuburan dan juga hukum menangis. Hukum menangis sama ada sesudah kematian dan juga ataupun di kubur. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, siapalah kita, setiap yang bernyawa, setiap yang menapas itu, kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang menapas itu akan menemui kematian. Summa inna alaina iyabahum, kepada Allah lah kita akan dikembalikan saudara-saudara sekalian. Bila kita kembali daripada Allah yang kita datang, kepada Allah lah kita akan dikembalikan saudara-saudara sekalian. Bila kita dikembalikan balik oleh Allah Subhanahu wa taala, bila kita dimatikan, maka mau tidak mau bagi kewajipan kepada orang yang hidup, mereka akan memandikan kita, mereka akan mengkapankan kita, mereka akan mensemayangkan kita. Akhirnya mereka akan bawa ke tanah perkuburan. Kubur ini adalah suatu tempat di mana dia merupakan tempat transit kita, transit sesudah kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa lama kita di tanah perkuburan ini wallahu alam, tetapi sejak ribuan tahun dan beratus-ratus tahun, berpuluh-puluh tahun berlalu saudara-saudara sekalian, orang-orang yang sebelum daripada kita, sejak Nabi Adam, nabi-nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan selepas kewafatan Rasulullah pun, bahawa tanah perkuburan ini sudah sekian lama saudara-saudara sekalian. Baiklah, kubur ini adalah sama ada ianya merupakan taman-taman syurga kepada kita ataupun dia merupakan lubang-lubang neraka. Segala nikmat yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang beriman, yang melakukan amal soleh, dan kepada mereka yang mujrimin, yang asi, yang melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di alam barzah ataupun di perkuburan ini pun mereka sudah akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada kita, man maita fi qabri illa khariqil mu'awsi. Apa maksud dia? Keadaan mayat di dalam kubur tak ubah seperti orang yang tenggelam. Orang yang tenggelam, saudara sekalian, kalau kita jatuh, baik. Jadi Rasulullah kata mayat ini bila masuk ke tanah perkuburan, tak ubah seperti mana orang yang tenggelam, yang minta pertolongan. Apa maksud dia saudara-saudara sekalian? Ini bagi orang yang melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tidak ada bekalan. Orang yang tidak ada bekalan. Kalau kita jatuh ke sungai, ke telaga, ke laut dan sebagainya, kita tak boleh berenang, kita tidak ada perahu, maka sudah tentulah kita akan tenggelam, akan lemas. Sudah tentulah kita memerlukan pertolongan. Pertolongan saudara-saudara sekalian. Sayyidina Abu Bakar memberi peringatan kepada kita. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dia memberi peringatan kepada kita, man dakhala khabra bala zadin faka'annama raqaba bahri bala syafinati
Kata Sayyidina Abu Bakar, barang siapa yang masuk ke kubur, dia tidak membawa bekal. Maksudnya saudara sekalian, bila kita dimasukkan di tanah perkuburan, dimasukkan ke tanah perkuburan ini, kita tak bawa bekalan, maka seolah-olah kita mengharungi lautan yang tidak ada perahu. Kalau kita masuk ke tanah perkuburan, kita dimasukkan dalam kubur, kita tidak ada bekal, saudara-saudara sekalian, maka sudah tentulah sebagaimana kita mengharungi lautan yang tidak ada perahu, saudara-saudara sekalian. Ini peringatan daripada Sayyidina Abu Bakar. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, hadis ini daripada Abu Daud telah meriwayatkan daripada Buraidah bin Husayb. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuru fa inna fi ziyaratiha tazkirata. Apa maksud dia? Rasulullah kata kepada kita, dia kata, dulu aku melarang kamu menziarah kubur, kemudian maka ziarahlah sekarang. Fa inna fi ziyaratiha tazkiratan, kerana pada ziarah kubur itu terdapat peringatan. Peringatan apa saudara-saudara sekalian? Hadis ini menceritakan kepada kita, dulu Rasulullah sebut, aku larang kamu ziarah kubur. Dulu tu ketika mereka berada di Mekah, sebab amalan-amalan jahiliah, mereka bawa ke tanah perkuburan itu. Dan apabila berhijrah ke Madinah, maka Rasulullah kata, fa inna fi ziyaratiha tazkiratan, ziarahlah kubur. Kerana menziarahi kubur ini, dia memberi suatu peringatan kepada kita, saudara-saudara sekalian. Iaitu, yang pertama kita ingat kepada mati, yang kedua kita akan ingat kepada akhirat. Ini mendatangkan kebaikan yang cukup baik, yang cukup banyak kepada kita. Kalau manusia itu jahat termanapun sekalipun, saudara-saudara sekalian, maka mau tidak mau akhirnya summa inna alaina iyabahum, kepada Allah lah dia akan dikembalikan. Summa inna alaina hisabahum, kemudian dia akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain, Abu Umar menyebut pula sebuah hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ibnu Abbas ini adalah anak kepada Sayyidina Abbas. Oleh kerana bapa dia juga beriman, Sayyidina Abbas ini adalah bapa saudara kepada Rasulullah SAW. Ibnu Abbas anak dia ini adalah Abdullah bin Abbas, disebut radhiyallahu anhuma. Bapa dia pun beriman, dia pun beriman. Daripada Nabi SAW, beliau bersabda, Rasulullah SAW bersabda, ma min rajulin yamurru bi qabri aqihi mu'minin kana yaqrifuhu fasallama alaihi illa radda alaihi salam. Apa maksud dia? Tidakkah seorang lelaki bila dia lalu di tanah perkuburan saudaranya yang dia kenal, lalu dia mengucapkan salam kepadanya, kepada ahli kubur, kepada saudaranya, melainkan saudaranya itu menjawab salamnya. Jadi hadis ini menceritakan kepada kita, saudara-saudara sekalian, apabila seseorang itu lalu di tanah perkuburan, sama ada saudara dia, mak dia ke, bapa dia ke, sanak saudara dia ke, sama ada dia kenal, kita kenal kan, di tanah perkuburan itu tulis kembali Al-Fatihah, kembali ke rahmatullah. Fauzi bin Husin, contoh dia, saudara-saudara sekalian. Murtada bin Abdullah, contoh dia. Kita tengok sipulan bin sipulan tu. Baiklah. Jadi sudah tentulah bila lalu di tanah perkuburan ni, kita bagi salam. Sama ada ahli kubur tu dia kenal, kita kenal ke, kita tak kenal ke, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fasallama alaihi illa radda alaihi salam, maka saudara kita yang duduk di dalam kubur itu, saudara-saudara sekalian, dia akan menjawab salam dia.
dia akan menjawab salam dia, saudara-saudara sekalian. Cuma kita ni kita tak dengar. Kita tak dengar. Umar bin Abdul Aziz, kita baca kisah dia. Karamah Umar bin Abdul Aziz ni, saudara-saudara sekalian, dia pergi ke tanah perkuburan, dia bagi salam. Ahli kubur tu jawab salam dia, saudara sekalian. Dia duduk, dia tanya khabar dan sebagainya. Ahli kubur tu jawab. Kalau kita tengok dalam kitab Ihya yang ditulis oleh Al-Imam Ghazali, saudara-saudara sekalian, dia antara karamahnya Sayyidina Ali karamallahu wajhah, dia pergi ziarah kubur Uhud itu. Sayyidina Hamzah, dia bagi salam. Akhirnya bersembang, tanya khabar saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Itu cerita dia 1000 tahun berlalu, saudara-saudara sekalian. Baru saja almarhum Al-Syahid Ustaz Ibrahim Libya terkorban dalam peristiwa Memali itu, saudara-saudara sekalian. Kubur itu ditanam di Parit Panjang. Depan masjid itu namanya Makam Syuhada. Dia asingkan daripada tanah perkuburan orang awam lain itu Syekh Mahmud Syam. Syekh Mahmud Syam ini dia merupakan rektor Universiti Palestin dan juga imam Masjid Aqsa, saudara sekalian. Boleh kata setiap kali Ramadan dia datang ke negara kita. Dia berada dalam buangan di Yaman, saudara sekalian. Beberapa tahun yang lepas dia mari ke negara kita. Dia pergi ziarah makam kubur almarhum Ustaz Datuk Ustaz Fazil Nur, almarhum Ustaz Azizan, saudara sekalian, Tasrif Saizan. Akhirnya dia pergi menziarahi makam Al-Syahid Ibrahim Libya. Baiklah, bila masuk ke tanah perkuburan, dia bagi salam. Akhirnya dia pegang batu nisan. Rupanya kita hari duduk tu, kita pergi bawa dia pergi sekejap, sudahlah. Tapi dia duduk di tanah perkuburan sejam. Bersembang bukan dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Arab. Ketawa, gelak, suka dan sebagainya. Allah. Bila saya akhirnya dia naik kereta, saya Syekh, saya malam dia tak tahu. Ustaz Ibrahim ni satu kelas dengan dia ketika mari di Al-Azhar, saudara-saudara sekalian. Masya Allah. Maka pergi dalam terlibat di perangan Swiss dan sebagainya. Dia bagi salam, dia bagi doa. Akhirnya sembang. Benar. Seorang duduk atas bumi, seorang duduk dalam bumi, saudara-saudara sekalian. Jadi roh dia itu didatangkan balik daripada syurga Firdaus, didatangkan balik oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersembang, bergelak suka, tanya khabar dan sebagainya. Allah. Bila naik atas kereta, anda tanya, ya Syekh, sembang apa lama sangat? Sembang apa panjang sangat? Kita ada ingat kot dia sembang dengan kawan dia, bercakap dengan handphone, saudara sekalian. Rupa Ustaz Ibrahim tu dia kata kawan Ana. Mengaji sekali di Al-Azhar, pergi perang sekali di Turan Swiss dan sebagainya. Itu yang sembang panjang, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Masya Allah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Itu karamahnya orang yang mati syahid ini, saudara sekalian. Adapun orang awam, orang biasa ni, Rasul sebut kita pergi ziarah dia, saudara-saudara sekalian. Sama ada kita kenal ataupun kita tak kenal, yang kita tak kenal sekalipun, bila kita bagi salam, maka akan menjawab salam kita. Akan menjawab salam kita. Cuma kita tak dengar. Tapi tumbuh-tumbuhan, binatang dan sebagainya, kalau kita tengok dalam kitab Tanbihul Ghafilin, bab kubur, bab ahli kubur ni, saudara-saudara sekalian, maka di sana diceritakan kepada kita. Begitulah juga demikian pula dalam riwayat yang lain secara mauquf daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, jika orang itu tidak mengenalinya, kalau orang seseorang itu kita tak kenal sekalipun, kita mengucapkan salam kepada dia, kepada mayat, kepada ahli kubur itu, maka dia akan menjawab salamnya, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sebab itulah adapun mengenai doa yang diucapkan ketika kita masuk ke tanah perkuburan, maka menurut riwayat Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata,
saya pernah bertanya, Aisyah kata, saya pernah bertanya kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, apa yang harus aku lakukan? Apa yang harus aku ucapkan ketika aku masuk ke tanah perkuburan ini? Maka beliau Rasulullah SAW menjawab, Assalamu ala ahli diyari minal mu'minin wal muslimin wa yarhamullah mustaqdimin minna wal mustaqirin wa inna insya'allahu bikum lahiquna. Kita kadang-kadang biasa kita masuk ke tanah Assalamualaikum ya ahli al-qubur, saudara-saudara sekalian. Tapi yang Rasulullah sebut, yang sahih dalam hadis yang sahih ni daripada Abu Hurairah, saudara-saudara sekalian, Assalamu ala ahli al-diyari. Ada orang dia pergi ziarah rumah dia, Assalamualaikum Umi. Dia ingat macam balik rumah mak dia, saudara-saudara sekalian. Assalamualaikum Abah. Assalamualaikum Ayah. Ni cik mai ni. Ni cik ziarah ni. Dia tak mengaji. Dia tak tahu, saudara-saudara sekalian. Kita pula ziarah kubur setahun sekali. Tu pun kalau balik raya kena giliang. Balik kampung kita, di situ ada tanah perkuburan mak bapak kita, saudara-saudara sekalian. Baiklah saudara sekalian. Padahal ulama-ulama ni, saudara sekalian, ada di kalangan mereka setiap minggu. Setiap minggu, saudara sekalian. Ataupun sebelum Ramadan, bila masuk saja Rejab, Sa'ban Rejab dan sebagainya, makin ramai orang menziarah kubur, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Sebab ziarah kubur ni merupakan satu amalan. Dia merupakan satu sunnah amalan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia memberi suatu makna yang cukup besar kepada kita. Jadi kita masuk ke tanah perkuburan, Assalamu ala ahli diyari minal mu'minin wal muslimin wa yarhamullah mustaqdimin minna wa mustaqirin wa inna insya'allahu bikum lahiqun. Apa maksud dia? Salam sejahtera lah. Semoga semoga sentiasa dicurahkan kepada penduduk negeri ini, maksudnya kepada ahli-ahli kubur itulah, daripada kaum mukminin dan juga muslimin. Semoga Allah merahmati orang-orang yang terdahulu dan juga orang-orang yang akan datang kemudian. Maksud orang yang terdahulu, orang yang sudah mendahului ahli-ahli kubur itu, saudara sekalian, keluarga kita, rakan kita, sejak sekian lama, mereka sudah mendahului kita, saudara-saudara sekalian. Dan juga orang yang kemudian, yang akan datang. Hari ini mereka pergi, kita hantar mereka ke tanah perkuburan, saudara-saudara sekalian. Besok ataupun lusa ataupun hari yang akan datang, kita juga akan dihantar oleh sanak saudara kawarakan kita ke tanah perkuburan ini, saudara sekalian. Hari ini adalah hari mereka, besok adalah hari kita, saudara-saudara sekalian. Jadi sesungguhnya kami, jika Allah menghendaki juga, akan datang, akan menyusuli kamu sekalian, saudara sekalian. Jadi hadis tadi yang dikeluarkan oleh Al-Imam Muslim. Baiklah, dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, as'alullah lana wa lakum afiyata. Aku memohon kepada Allah kesentiasaan bagi kami dan juga bagi kamu sekalian. Jadi Rasulullah doakan mereka ahli kubur ni supaya mereka hidup di dalam alam barzah ini, dalam keadaan mereka itu selesa, saudara-saudara sekalian. Ini Rasulullah doakan. Sebab azab yang ada di dalam kubur itu. Rasulullah pernah menziarah kubur. Rasulullah ambil kayu pelepah tamal, pelepah kurma tu, Rasulullah pacak di tanah perkuburan itu. Sekejap saja. Daun itu sebagaimana daun-daun yang terbakar, saudara-saudara sekalian. Maka Rasulullah sebut kepada sahabat-sahabat. Dia kata sahabat kita ni sedang akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Sahabat tanya. Kerana dia tidak menjaga hadas dia yang pertama. Dia berhadas, hadas kecil pun dia tak jaga, saudara sekalian. Dan juga dia ni perangai dia
adu domba, fitnah orang adu domba dan sebagainya, yang menyebabkan dia diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri dia sentiasa mendoakan mereka, mendoakan ahli-ahli kubur dengan kesejahteraan tadi. Baiklah, adapun mengenai hukum menangis di sisi kubur, maka di dalam hadis Bukhari dan juga Muslim ada meriwayatkan mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi lalu di tanah perkuburan, seorang wanita, seorang perempuan yang sedang menangis di sisi kubur. Rasulullah pernah lalu di tanah perkuburan. Sekarang ni kalau kita tengok di Ma'la ataupun di Baqi', saudara-saudara sekalian, orang lelaki saja yang dibenarkan masuk, perempuan tak benar. Tembok tinggi, duduk tepi tembok itulah, bagi salam, lambai tangan, bacalah doa, saudara-saudara sekalian. Baiklah, orang lelaki saja dibenarkan masuk. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang wanita ni sedang menangis di sisi kubur. Maka kata beliau, itu kata Rasulullah SAW kepadanya, kepada wanita yang menangis tadi, ittaqillah wasbir, wasbiri. Ittaqillah, ittaqillah wasbiri. Apa maksud dia? Rasulullah kata, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersabarlah. Wanita itu sedang menangis, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi hal-hal yang terlarang ketika kita menziarah kubur, hadis tersebut yang tersebut di atas mencakupi pengertian yang sangat penting, bahawa ziarah kubur bagi lelaki dan perempuan dibolehkan, saudara-saudara sekalian. Begitu juga mengucapkan salam kepada ahli kubur, bahkan manjat menjawab salam orang yang mengucapkan salam kepadanya. Dan juga wanita dibolehkan menangis, menangis yang macam mana nanti kita tengok di sisi kubur. Andai kata ziarah kubur dan tangisan wanita itu diharamkan, nescaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang. Tadi Rasulullah tak larang wanita itu duduk menangis di tanah perkuburan tu. Rasulullah kata, ittaqullah, ittaqillah, ittaqillah wasbir, kamu bertakwalah kepada Allah dan kamu bersabarlah. Sebab kematian ini merupakan satu musibah. Kadang-kadang isteri kesayangan kita mati, suami kita mati, saudara sekalian, anak kesayangan kita, ibu kita mati, sudah tentulah kita bersedih. Rasulullah sendiri anak dia, iaitu Abu Qasim, Rasulullah itu digelar sebagai Abu Qasim kerana anak dia yang bernama Qasim ini dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah juga bersedih, saudara-saudara sekalian. Mak umi dia, mak angkat dia, iaitu Sayyidatina Fatimah. Fatimah itu isteri kepada Sayyidina isteri kepada Abu Talib. Bila dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah berada dalam kesedihan yang amat sangat, sehingga menangis tak esak-esak, mengalir air mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saudara-saudara sekalian. Jadi baiklah, adapun yang sahihnya ialah yang dah sebelum ni pun kita sebut, sudah disebutkan kepada kita, saudara sekalian, ziarah tentang tangisan ketika kematian ini, ketika kematian ini. Baiklah, jadi adapun yang sahihnya ialah apa yang telah saya katakan tadi. Kata pengarang kitab kita ini, Al-Imam Qurtubi, kata dia, iaitu boleh kecuali jika keluar rumah itu, wanita yang keluar rumah itu, dulu ni ada wanita yang tua, maksudnya yang sudah berkahwin, ada di kalangan anak gadis, saudara-saudara sekalian. Jadi yang dibolehkan adalah wanita-wanita yang berkahwin, yang sudah berumur, saudara-saudara sekalian. Ini dibolehkan. Tetapi yang dilarangnya ialah tabarus. Tabarus ni apa dia, bang? Dia make up. Dia make up. Lah, tapi ziarah kubur air raya, bang. Raya. Dengan dia hias diri dia, tabarus. Ia ini dipertontonkan perhiasan dia, kecantikan dia tadi kepada orang ramai, saudara-saudara sekalian. Itu yang diharamkan.
Jadi kalau nak pergi ziarah kena jaga adab, sopan, aurat, mahram, jangan bercampur lelaki perempuan, kecuali lah dalam bentuk grup keluarga dan sebagainya. Kena jaga saudara-saudara sekalian. Tapi kita ni bila bercerai pakailah spek mata hitam. Bila mati, ni bukan orang sini ni, orang kok belah Sarawak orang kok bukan Mekah. Bila mati, semua pakai spek mata hitam. Kita pun heran, dia dan pergi beli tang mana spek mata hitam tu. Bila mati semua pakai spek mata hitam, saudara-saudara sekalian. Allah. Yang datang ziarah mayat itu, bahkan yang pergi tanah perkuburan, auratnya ke mana, masya-Allah. Dan juga dengan tabarus, dengan makeup, dengan perhiasan dan sebagainya. Jadi ini yang diharamkan. Bukan tak boleh nak ziarah kubur, dibolehkan saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Tapi kena jagalah adab, sopan dan sebagainya. Jadi kamu boleh, boleh, bukan tak boleh nak menangis, bukan tak boleh, boleh saudara sekalian. Tapi kita kena memahami menangis itu sampai pangkat yang macam mana yang dibenarkan. Boleh saja menangis di sisi kubur keluarga kamu yang telah mati, kerana kita kasih, kita sedih, kita kasih apa yang berlaku, apa yang kita alami saudara-saudara sekalian. Dibolehkan menangis pada saat seseorang itu meninggal, ahli keluarga kita, sahabat andai kita, kawan rakan kita. Ada pun menangis dalam tradisi orang-orang Arab, memang ada yang berupa tangisan biasa. Tradisi orang Arab ni, kalau kita ni mati, kita menangis saudara-saudara sekalian, tidaklah keterlaluan sangat, sedih, bunyi sikit-sikit begitu ya. Tapi ada orang sampai pangkat menjerit, merau. Masya-Allah. Ni panggil Arab jahiliah ni. Tambah Cina, orang-orang kafir, orang bukan Islam, dia upah pula orang teriak. Upah. Ada pula orang duk makan upah, ambil upah. Upah teriak Cina mampu. Saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Allah, hang susah sampai terang mana sangat nak makan upah sampai terang tu. Tapi maksudnya, baiklah, tradisi orang-orang Arab sekalipun, ada yang berupa tangisan yang baik, ada pula yang disertai dengan teriakan. Yang teriak ni dipanggil ni, dia teriak, merau. Bahkan terkadang disertai dengan jerit. Dia teriak, dia menjerit. Ni dia pukul pipi. Dan merobek-robek dengan baju dia, dengan telekung dia, dengan tudung dia, dengan rambut dia. Tangisan yang seumpama ini diharamkan saudara sekalian. Ijma' para ulama, sepakat para ulama kalau teriak sampai merau, menjerit-jerit, ini diharamkan saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kita pun tengok kadang-kadang si Pulan tu suami dia mati, kadang-kadang anak dia jatuh sungai ke, lemah ke, aksiden ke. Allah, si mak tadi ni, keluarga tadi, dia tak boleh kawal perasaan dia. Sekadar kita bersedih, menangis begitu-begitu saudara sekalian. Sebab Rasulullah sendiri pun sedih, anak dia mati, mak dia mati, Abu Talib yang belah dia tadi mati, saudara-saudara sekalian. Jadi sekadar mana yang dibenarkan. Kalau sampai teriak, menjerit, tampak pipi, merobek kain baju, ini pangkat diharamkan saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Rasul sebut apa? Aku terlepas daripada orang-orang yang mencukur rambutnya dan berguling-guling dan merobek-robek. Perangai Arab jahiliah ni sampai berguling-guling. Habis pakaian-pakaian dia saudara-saudara sekalian. Adapun tangisan tanpa teriakan, maksud menangis tanpa teriak ni ialah sekadar dia bersedulah, dengarlah pelan-pelan sikit-sikit. Maka ada hadis yang membolehkannya, baik di kuburan ataupun seseorang yang baru meninggal. Orang yang baru meninggal, yang masih ada di rumah, kita bersedih, menangis saudara sekalian. Jadi tangisan tadi, tangisan yang kasih sayang, yang sulit, yang dihindari oleh manusia. Bahkan Nabi sendiri pun ketika Ibrahim anak dia meninggal, maka dia bersedih saudara-saudara dan juga sahabat kalian, sehingga mengalir air mata dia. Begitu pula apa yang disebut oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar berkata, da'humna yabkina ala abi
Sulaiman ma lam yakun taq'u aw laqahu. Biarkanlah wanita itu menangis di atas meninggalnya Abu Sulaiman, selama mana dia tidak disertai dengan teriakan ataupun teriakan yang terus-menerus. Jadi Sayyidina Umar kata, biarkanlah dia nak menangis, saudara-saudara sekalian. Biar wanita itu nak menangis, biarlah dia menangis. Na'u tadi arti dia adalah suara yang keras. Laqah artinya tangisan yang terus-menerus. Dan ada pula yang mengatakan na'u itu artinya menaburkan tanah ke atas kepala dia. Jadi kalau sampai teriak yang bersangatan, sampai merobek, menjerit dan sebagainya, dia haramkan. Tapi sekadar kalau dia menangis begitu-begitu, Sayyidina Umar pun sebut, apa kata Sayyidina Umar, saudara-saudara sekalian, dia kata biarlah, biarlah wanita itu menangis, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, kalau kita tengok kisah alam barzah ini, ketika Sayyidina Osman bin Affan dia berdiri di atas tanah perkuburan, lalu beliau menangis sampai membasahi akan janggutnya. Jadi Sayyidina Osman ni dia janggut dia tebal. Kita adalah sikit-sikit, adalah jarang-jarang, saudara-saudara sekalian. Selai sorak sana sorak sini. Sayyidina Osman ni janggut dia tebal. Dia lalu di tanah perkuburan, dia berhenti, dia menangis. Lalu dikatakan kepadanya, hai Osman, apa yang menyebabkan kamu menangis? Anda menyebut syurga ataupun neraka, akan tetapi anda tidak menangis. Lalu sahabat kata, Osman, cerita syurga kepada kamu pun, cerita neraka pun, azab, kamu tak menangis. Tapi kenapa kamu berada di tanah perkuburan ni kamu menangis? Kata dia, saudara-saudara sekalian. Lalu beliau menjawab, lalu Sayyidina Osman menjawab, dia kata, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, kuburan, tanah perkuburan ini adalah tempat persinggahan yang pertama daripada persinggahan di akhirat. Jika seseorang itu selamat di tempat persinggahan dia, maka berikutnya dia akan selamat, akan mudah baginya, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Dan ini kisah Sayyidina Osman, bila dia lalu di tanah perkuburan, dia berhenti seketika, dia menangis. Allah, betapa lembutnya hati dia, saudara-saudara, sehingga basah akan janggutnya. Bila ditanya Osman, kenapa kamu menangis? Dia kata, tanah perkuburan inilah tempat persinggahan kita yang pertama. Kalau selamat, maka selamatlah. Kalau di sini pun kita sudah diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka tunggulah besok kita akan dibangunkan, akan dibangkitkan di padang mahsyar, saudara sekalian. Dan yang keduanya, ketahuilah bahawa orang alim yang mengamalkan ilmunya, termasuk orang yang jasadnya tidak akan dimakan oleh tanah. Setelah dia meninggal, dibawa ke tanah perkuburan, maka itu sebagaimana yang dikatakan oleh para ulama, iaitu ada 5. Bila kita masuk ke tanah perkuburan, akhirnya bila kita masuk, minggu yang pertama dia pecah, dia kembung, habis jasad kita. Minggu yang kedua, dia menanah, akhirnya dibahan oleh ulat-ulat, saudara sekalian. Paling lewatnya 40 hari, maka tinggallah tulang berulang kerangka. Ini bagi orang yang awam biasa. Tapi bagi orang yang soleh, maka jasad mereka ini tidak berada dalam keadaan sedia kala, berada dalam keadaan yang elok, yang comel, yang elok, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ini bagi orang-orang soleh. Kata para ulama ada 5 jenis. 5, iaitu yang pertama ialah jasad para nabi, jasad para ulama, orang-orang yang soleh, ulama yang sebenarnya, ulama yang muttaqin, dan juga orang-orang yang mati syahid, orang-orang yang hafal Quran, orang-orang yang iaitu muazzin yang ikhlas. Muazzin ni paling tidaknya 7 tahun berturut-turut dia jadi muazzin, keikhlasan yang ada kepada dia, maka jasad dia tidak reput ataupun tidak hancur, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. La ta'kulul ard jisma
lin nabi wala lil alimi wasyahidi qatli muqtaraki wala liqari'il Quran wal muhtasib azanahu lil ilahi mujrimi. Bumi tidak akan memakan jasadnya, iaitu jasad Nabi, dan tidak juga jasad orang-orang yang alim, orang yang soleh, dan jasad orang yang mati syahid, yang meninggal kerana berperang pada jalan Allah, mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga jasad orang yang hafal Quran, yang beramal dengan Al-Quran, dan jasad orang-orang yang ikhlas, kerana azan dia, itu dia seorang muazzin yang ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka, jasad mereka ini dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara sekalian, Nabi Hud alaihissalam, dia mati berapa ribu tahun dah? Berapa ribu tahun, saudara-saudara sekalian? Berapa ribu tahun? Jasad dia duduk di mana? Di Yaman, di Tahrim. Dulu-dulu ni orang-orang yang soleh, orang-orang yang dipercayai bagi tahu, kata di situlah kubur makam Nabi Hud alaihissalam. Tapi mari orang kemudian ni, betul ke? Betul ke tanya ni? Betul ke ni jasad Nabi Hud, saudara-saudara sekalian? Allah, lah ni ada kamera, boleh buat kajian. Akhirnya mereka gali, saudara-saudara sekalian. Gali tengok, bujur dia terkaku saja. Tak apa, saudara sekalian. Kita tengok dalam WhatsApp, kubur mereka yang syuhada, sama ada di Uhud, sama ada di Syria, di Damsyik, saudara-saudara sekalian. Allah, sudah ribuan tahun jasad mereka. Begitu juga kita tengok dalam WhatsApp, di Kedah baik, di Indonesia baik, saudara sekalian. Bila dikaji sedikit, tengok kenapa jasad yang lain ini menjadi reput. Dia ni muazzin bertahun-tahun, dia ni hafiz Quran, dia ni guru Quran, saudara-saudara sekalian. Jadi sebab itulah, bukan saja kehidupan kita di atas dunia ni, kita nak kepada doa, nak kepada syafaat orang-orang yang alim ini, sehingga doa kita, Allahumma ja'alna min ahlil khair. Ya Allah, gulungkanlah aku, masukkanlah aku bersama-sama ahlil khair. Ahlil khair ini adalah orang yang baik, orang yang saleh, di kalangan para alim ulama, saudara sekalian. Wa amitna min ahlil khair, dan matikanlah aku bersama-sama ahlil khair, saudara-saudara sekalian. Bayangkanlah kalau kubur kita pi tanam sebelah Kasih Ahmad. Mau tanam? Mau tanam? Kesan daripada azab tu, bercakap bolehlah kubur nafsi-nafsi, saudara-saudara sekalian. Tapi kesan saudara-saudara sekalian. Kalau kita mengaji dalam kitab Tanbihul Ghafilin disebut secara jelas, saudara sekalian. Lembu. Kalau kubur tu kubur lama, dia boleh duduk makan rumput, dia boleh duduk tidur. Kalau kubur tu kubur lama yang sudah tidak ada penghuni baru masuk, saudara sekalian. Tapi kalau kubur tu penghuni baru masuk, ahli kubur masuk, pergi tambak lembu. Kubur di kampung saya tu, tahun lepas bila korban ni kita buat korban di masjid bang. Lembu mari 7-8 ekor. Fikir atas kubur tu ada rumput, pok hak duk tangkap lembu, hak duk ligal lembu ni, pok sembelih ni, pok ni bukan duk main dengar kuliah. Nak sembelih di masjid. Lembu tadi di pitambat. Tu, di Batu Nisan tu. Allah. Di situ ada kubur yang baru tanam kemarin dulu. Tengok lepas maghrib lembu tu hilang habis. Sekarang Allah, tengok lembu tu tak ada, putih tali. Pasal apa? Ahli kubur tu kena seksa. Tak terbang dia. Dia nak pergi cari, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Lembu binatang dia tahu. Ayam itik dia tahu, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dia tahu. Anjing hak sesat pun dia tak masuk tanah perkuburan tahu. Dia tak duduk, dia tak lepak, dia tak duduk di atas tanah perkuburan. Tapi manusia hak tak semayang, dahlah bulan puasa, duduk bawah pokok ketapang, dahlah tak puasa, main judi, buat kenuri, makan secara berjamaah beramai-ramai atas tanah perkuburan. Dia tak tahu ahli kubur.
yang diseksa itu, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ini manusia, saudara-saudara kalian. Jadi sebab itulah mau tidak mau, saudara-saudara kalian, kalau sekarang ni kita berada 5 kaki 6 kaki di atas tanah, di atas bumi ni, besok mau tidak mau 5-6 kaki kita akan dimasukkan ke dalam tanah. Jadi sebelum kita dimasukkan ke dalam tanah, kita beramallah, beramallah di negeri yang tidak ada ganjaran, dan insya-Allah kita terimalah ganjaran di negeri yang tidak ada lagi amalan, saudara-saudara sekalian. Kita beramallah, kerana Sayyidina Abu Bakar sebut kepada kita tadi, kalau kita tidak ada bekalan, kita masuk ke tanah perkuburan, sebagaimana orang yang turun ke laut, tidak ada perahu, sudah tentulah dia akan lemah, dia akan hanyut, dia akan tenggelam saja, saudara sekalian. Waktu itu, Rabbana absarna wa sami'na farjina aman salihah, ya Allah, balikkanlah kami ke dunia nak beramal soleh. Waktu itu sudah tidak berguna lagi, saudara-saudara sekalian. Jadi sebab itulah biarlah kita menyesal. Sekarang ini kita lahirkan kesalahan kita, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita kembali kepada Allah, kita serahlah kepada Allah, dan kita beramallah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Mudah-mudahan amalan kita ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita mengharapkan syafaat, pertolongan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada guru kita, para alim ulama yang ikhlas, yang membetulkan, yang mengajak kita untuk kembali balik menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi nak rasa seperti itu, mohon maaf mungkin ada kekasaran, kekurangan dan sebagainya, saudara-saudara sekalian. Jadi sebelum kita sembahyang zuhur, sebagaimana biasalah, saya berhajat sangat kepada saudara-saudara sekalian, untuk nak membangunkan lagi madrasah pondok saya di Kedah itu, terutama bagi Ma'had As-Salihin, untuk pelajar-pelajar lelaki ini, nak bangunkan lagi. Saya mengharapkan sangatlah semangat, infak, sedekah jariah daripada saudara-saudara sekalian. Wallahu alam. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.